Vers Valparaiso, Perrine Le Kerec. Quelques pages. Charabia. Je marque la page de mon identité. Je vois le monde au pied de ma lettre, par moi, par soi, par ailleurs. J'honore les contre-évidences en tant que tel. Je suspends le langage. Je flirte avec le charabia. Je taxidermise les vies. J'entends la voix de la dépouille, de la traque au meurtre, du savant dépeçage au lent remplissage, du réel à la phrase, de la chair au papier. Quarantaine. Il m'arrive de me cacher des mots, des pages entières. Je les retrouve scotchés dans mes cahiers, se refusant à mon regard. Je ne sais plus pourquoi. En quel temps et quelle urgence, à fabriquer un secret, une interdiction, une quarantaine. Mon regard barré, barricadé devant la feuille repliée, percée de l'agrafe interdite. Je bute, je recule, m'asphyxie. Qu'y a-t-il d'écrit ? Sous-jacente et rampante, s'insinue l'interrogation glaciale du sujet. Le qui a écrit ? Mais quel geste, mais quel mème, quel cri ? Quelle femme recourbée sur sa feuille, déposant mots brûlants, des blessures, des folies, des envies. Rainures. Je m'attaque aux rainures du monde, ce qui dégoûte, ce qui déroute, envoûte. Je m'attache aux ordures du monde, justement, justement parce que c'est dangereux, justement parce que c'est juste. Justement, je m'ajuste. Humeur. Je ne peux pas écrire si vous parlez. On ne vous dérange pas si on s'assoit près de vous? Poli, je désespère, dérape, enrage. Non, allez-y, dérangez-moi profondément, totalement. Vous me dérangez jusqu'aux entrailles, vous, vos voix, vos commentaires. Bruit m'empêche, vous m'empêchez de respirer, de penser, d'écrire. Je ravale mes mots, cette cohue à la lisière de ma peau, rebouche mon stylo. Le bousier. Je le pousse devant moi, le langage. Je le pousse de mon museau, de mes griffes, de mes moignons, de cris, de rires. Je le pousse. Je fais le tour de la lettre, le verbe haut, l'échine basse. Tu parles à mon endroit, au bon endroit. Au marché noir, j'échange du sucre contre des mots, du lait contre des mots, du pain contre des mots. Je les pousse devant moi, mes mots de sucre, mes mots de pain, de lait. Je les pousse de ma bouche, de ma langue, de mes mains, de mes seins. Le corps est changé, changé. Tu parles à l'envers. À moi de t'écrire droit. L'orange. Tu parles comme si tu épluchais une orange avec indifférence. Tes mots tombent sans bruit sur la table, oscillent de tes lèvres au bois plane. J'écoute la chute élégante, parfumée dans ta bouche de sucre. Bientôt apparaîtra le cœur de ta parole. La fin. L'histoire n'a aucun sens. Les jours en désordre. Ton écriture sans défense déplie son plan. Il n'y a que la fin qui doit être la fin, car j'ai écrit la fin dès le début, tandis que les pages volantes restaient toujours ventre au ciel, cou craqué. Chaque début annonce la fin des mondes quittés, d'autres rejoints. Et comme on y court avec ce plomb sur les paupières, rechute, on ne sait si assise ou debout, c'est ça l'écriture. Personne pour te voir. T'entendre quand tu gênes, t'agenouilles, tombe, parce qu'il faut bien les escalader les ruines du portrait tiré à quatre crayons. Ça fracasse jusque sous tes pieds, pas à pas, ton singe sur l'épaule. Tu touches les marcheurs, les cracheurs, les mâcheurs, les bannis, les reclus, les revenus encore, les revenus toujours, le revenu jamais, jamais, jamais plus nu que nu dans la salle des nus, jamais. Jamais. Il suffirait d'enlever les mots des phrases.
vers Valparaiso, Perrine Le Quérec, édition Les Carnets du Dessert de Lune, février 2020.